Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Nous avons le plaisir aujourd'hui de retrouver les mots de Colette Daville-Estinès. J'ai fait une sélection de textes sur son blog Volet ouvert. Je vous mettrai les coordonnées dans le descriptif de l'émission pour retrouver bien d'autres textes et des contes, toute la magie de l'univers de Colette qui est aussi photographe. Ordre chronologique, un texte de 83, Le miroir de Givre. La nuit était comme un miroir, le givre comme des étoiles. La maison n'était encore qu'une lumière posée sur le flanc de la montagne. Ce n'était qu'un point incandescent comme le rougeoiement d'une cigarette. J'ai marché longtemps, sur le chemin seulement éclairé par l'éclat des pierres sous la lune. J'ai marché longtemps. La lumière était comme un îlot de chaleur, tremblante et fragile, comme un astre. Au détour du sentier, je l'ai perdu de vue. Un nuage étirait son filet de nacre dans le ciel. La nuit était comme un miroir, le givre comme des étoiles. Puis la lumière a reparu, plus proche, plus grande. J'ai marché longtemps vers elle. Je la voyais comme un feu de joie au milieu d'un désert bleu. Le bois est devenu plus dense, les arbres se sont resserrés. Je n'ai plus rien vu de cette maison illuminée. Un ruban de brume serpentait la vallée, comme une large rivière de silence. La nuit était comme un miroir, le givre comme des étoiles. La lumière m'est enfin reparue. Elle était une fenêtre, une grande fenêtre éclairée. J'entendais des rires et de la musique, j'imaginais une cheminée. Je voyais la pierre des murs et je voyais la porte ouverte. Alors, je suis entré. La maison était déserte. Pas de feu dans la cheminée. Un silence unique, sans rire, ni musique. Ce silence de l'attente à fond perdu. Une ampoule nue pendait au plafond, lumière absurde et crue. Et accroché au mur, un immense miroir. Un miroir pour me regarder, la solitude en face. Un miroir qui avalait la nuit. Le givre comme des étoiles. Magnifique. Un texte de 1987, Racine. Une seconde, à souffrir de rien, à souffrir d'incertain, à pleurer d'un nuage sur l'instant, mon seul pays, mon paysage. Je voudrais arriver, je voudrais être de retour quelque part, rien qu'une fois. Je voudrais venir d'où je viens, mais ce sont les brûlures qui racinent ma vie à différentes sources. C'est un soleil escale qui amarre mon voyage à ce bout de sourire. L'une, ma maison, mon territoire de saison, où je fugitive. Et cet enfant sans visage, au bord d'un trop-plein de mémoire, drôle de point arraché, mon double nulle part. Un texte de 2013, J'aimerais être sable. Ce hier déjà, cet hiver escarpé que tu habites encore comme on habite un naufrage. J'aimerais être sable, y fourmilleraient tes fissures secrètes, tes petites peines, lourdes, tes pensées râpeuses. J'aimerais être sable, le buvard absorbant de ton silence, et comme évaporé, dessous les vagues, dessous leur langue, s'effaceraient tous les écueils, tous ces pas qui te croche-patent. J'aimerais être sable, jusqu'à rendre illisible la trace des soleils noirs. Demain serait rivage, apaisé, linéaire. Texte de 2014, Cicatrice. Chaque jour un mot, comme un pas, j'écris. La bruyère rouge rampe à fleur de pierre. Chaque jour un mot, comme un pas qui s'éloigne. Les palmes de fougère écarquillent la brume. Liseré d'horizon où tu te dissipes. Je gratte alors, je gratte la cicatrice. C'est un pas qui revient, et ça ne fait pas mal. J'écris
matin de soie. C'est un chemin de houle. C'est un microclimat. Il pleut vif au soleil. Un texte maintenant de 2015, Les jours gris. Le ciel sera blanc, blanc, étanche et vertical. Filtre sous la porte un jour carré, sommaire, luminescent. Pour terminer, de deux textes de 2016, Les cailloux. Il est plein de cailloux dans la bouche, dans la tête, dans le ventre. Il crache des cailloux de mots. Il pleure des cailloux de larmes. Il saigne tout un éboulis. Magnifique. Et pour conclure, poème en roue libre. Paillettes d'étoiles jetées le long du Nil. Ça brille comme de la poussière de braise. J'ai dans mes poches des tessons de fleurs gelées, quelques brins de vanille, une graine de volcan tout alvéolée de nuit et le voile d'eau de la mariée. J'ai pour projet immédiat de gratter le soleil blanc des verrières et de chavirer le magasin des orages. Chavirer le magasin des orages, magnifique. Voilà, maintenant nous retrouverons Colette, bien entendu, dans une prochaine émission. Et en attendant, je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie. Je vous remercie de nouveau pour votre fidélité, votre écoute. Au revoir.